yang bagi yang beruntung ya guys. Dan semoga aku beruntung. Amin, kita doain sama-sama. Semoga Dini beruntung ya Allah. Amin. Dan ini aku beli jajan yang dia tuh mini Tobiko ada 2 varian, warna kuning dan warna hijau. Dan ini bungkusnya sih warna hijau, tapi nggak tahu dalamnya tuh kuning atau hijau ya guys. Ini kalian bisa beli di toko-toko terdekat, di warung, di online pun juga bisa. Dan saya kebetulan jualan jajan mini Tobiko. Bisa langsung komen nanti kalau misalnya mau pesen ya. Dan kita buka langsung aja, tapi kita panggilkan dulu kakak saya membantu unboxing. Nah, ini dia guys. Jadi kita berdua akan unboxing ini. Dan kita buka ini dengan basmalah agar mendapat keberuntungan. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Buka. Ternyata warna kuning. Dan satu gabus ini itu ada 6 part, kita hitung ya. Bisa guys, tuh ada 6 ya. Bisa dihitung masing-masing sendiri. Dan kita akan mulai unboxing satu persatu. Isi satu nampaknya itu ada 20 PCS. Oke, kita buka. Yes, ada 1, 2, 3, 4, 5. Aku juga mau buka. 10 kali 2, 20 ya. Aduh, sekarang itu kok nggak ditutup pintunya. Maafin kami guys. Jadi kita buka dulu semuanya ya. Nih, banyak banget. Kita buka satu-satu. Satu udah nggak sih? Kan aku udah keluar. Pokoknya nanti ini di-cut ya. Soalnya satu punya pesanan orang guys. Banyak. Bisa untuk hadiah pertandingan misalnya seperti ini. Pakai dulu. Kita mau ini ada berapa ya? Gak ngerti lagi. Dan langsung aja kita Paling suka unboxing, guys. ini katanya sih jajannya enak Kita banget. letak sini ya. Jajannya coklat, rasa coklat. Oke. Oke. Go. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Kita unboxing satu-satu. Nggak nampak cut. Itu video Kita harus gimana? Oke, lanjut. lanjut guys. Jadi kita pakai alas kardusnya untuk biar nampak kalian ya. Ada nggak nih? Nggak ada deh. Kurang beruntung. Kurang beruntung guys. Oh my god, tidak guys. Tidak beruntung lagi. Jadi coba kalian tebak di komentar kita berdua ini dapat berapa ribu? Atau 100.000? Atau 1.000.000? Atau kita tidak dapat sama sekali. Oh no. Jadi itu ya semoga aja beruntungnya ini. Namanya jajannya juga beruntung-beruntungan. Jajannya beruntung-beruntungan guys. Jadinya Jatuh-jatuh nggak boleh. kalau nggak dapat dia Nggak besok boleh coba mubazir. lagi kalau ada duit. Lupa nggak ada loh. Kita harus sabar ya guys. Mungkin dia akan menanti di belakang kita duitnya. Nggak ada. Itu maksudnya apa itu Ya ya? jangan lah dek. Jangan lupa dimakan. Coba mau sampai bukain terus coba kita makan. Bentar minjem. Bentar. Hai guys. Enak guys jajannya, apalagi ditambahin susu. Ya rekomen banget pakai susu ya guys. Tengok nih. Nah. Apa tuh? Ambil video itu masak kamu. Jangan lupa tong sampah pada tempatnya. Tong sampah boleh buang pada tempatnya. Itu maafin sekali apa ya biar dapat gitu. Nggak dapat dong. Dapat guys, coba kalian tebak berapa? Cepet deh. Berapa coba tebak? Aduh,
kamu dapat 2000 yang komen tadi 2000 nih. Ya lo beruntung guys, tapi nggak tahu nanti selanjutnya ya, 2000 atau 5000 entah. 50.000. Mana penting deh. Udah dapat, kita letasin ya guys. Hihi, Lumayan, lumayan. guys. Rasa-rasa kalau dapat uang guys di jajan berat itu Kayak ada apanya? lebih ngerasain orang yang lagi happy wedding, happy anniversary, pokoknya happy ngalahin itu lah guys pokoknya. Tapi bohong. Beruntung lagi guys. Aku gak beruntung. Kira-kira di antara kami berdua siapa paling dapat banyak? Coba kalian tebak siapa Yes. di antara Nggak kami yang ada paling dapet. beruntung. Gak dapat loh. Sebel loh, susah kali kalau makan itu. Ini aduh udah gak sabaran pengen rasanya kayak gini tapi enggak. Ya Allah, semoga beruntung. Biar balik modal gitu loh guys. Wek. Hei. Mulai. Guys, kok nggak nganu gitu loh. Lanjut, manapnya aku deh. Gak ada sakit situnya nang. Tak beruntung, tak beruntung. Kan? Itu coba kalian tebak lagi ini berapa? Paling berat dibandingkan yang tadi yang ini dan Nggak pasti. Kagak coba kalian pasti. Kalau coba kalian pasti. berapa deh? Kagak pasti. Berapa? 2000. Dan ya kamu menang. Dapat 2000. Walaupun dari kita harus bersyukur. Lumayan dong. Alhamdulillah. Kalau di Acer ini kan ya aku belum dapat dong. Udah dapat guys 4000. Sistemnya kasihan lucu. Ada yang hebat. Nah, dia biar netizen pada gregetan. Allah, Allah, Allah. Nggak dapat, aku udah habis Wek. banyak tapi nggak dapat. Berarti tidak beruntung dan kurang Jangan sedikit. subscribe ya guys. Subscribe dong guys. Pokoknya kalian harus subscribe ya guys karena aku ya udah buat vlog ini gitu. Jadi kan harus subscribe. Terus Biar kamu di-like. semangat buat video yang lainnya. Banget. Subscribe, like, comment. Tidak beruntung. Dan ini adalah yang terakhir guys. Oh my god. Nggak ada lagi. Bismillah. Udah dibuka. Uh-oh. Terakhir. Nggak dapat. Deng deng. Jadi
Jadi kami cuma dapat 4.000 dan kita harus bersyukur. Guys, ini hasilnya. Alhamdulillah kita syukuri dapat segini 2.000 tambah 2.000 jadi 4.000. Dan aku nggak dapat. Jadi beruntung. Jadi orang-orang harus untung-untungan ya. Tadi mungkin dari video ini unboxing jajan viral. Tengok ini viral. Jangan lupa. Untuk tambel, cekrek. Jangan lupa dibilang mawar. Dah. Jadi jadi mungkin dari video ini ya guys. Sekian dari kami. Jangan lupa di subscribe. Don't forget to sudok, cua, and share. Bye bye. Kurang pokoknya guys. Bye bye. Annyeong. Jadi pelajaran kali video ini dia harus bersyukur walaupun dapat segitu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.